Kulumui jotono lam sogo nai tongnai takhuk tei bukuk sono tini o video o phaide sung salayan tanga chin dopha tabuk obahai situation ongoi tongkha so ang sakang kok telangana chini tabuk je current situation ong tongmani busharok buphani kok khanaya cherairok din parents ni kok khanaya angai tongmani te tangai parents ni kok khanaya angkai tabuk kabongma parents no tongo busarok bai kaham ke kok saya busarok no ni jini thoughts ba ni jini opinion ba ni jini decision roma share khaya rok tongo kaisa bungo fatomo hai che tongo je busarok nok nong khoi thangka hangka bojaga thang ba bojaga phai tam khai saimi aso sung chini busarok bai bakha khulogoi kok sala nango erang sem cherai rong no bokong sawo jani sakchelai tongnai takhuk ba bokhok song no norok waisa sek nong ni bukhani kok norok ni parents no saini again same negative answer panong thung positive answer panong thung but norok ni parents norok no hai hinai to saglak ang saimi yabon ti rohan saglak bro kaisia no suggestion ruwana ba bro ni opinion no ruwan so ang sawo norok nong ni parents by as a friendly behave khaidi even the parents also been busarok by friendly behave khaidi je ni busa nang by bakha khulogoi kok saimana te jodi busa bakha khulogoi buma phana kok saiman ka hangkang kai norok wan sukhidi omborok ba osrai lamao phaikya kabangma parents rok kok saya and kabangma parents tongo busarong ni buskango no tomong sitra tong chuak nongo cigarette nongo bulayo toklayo kutuglayo kok sitra tiklelayo so mo bai bo chrai rong ni bokrogo kabangma impact lai thong tam ni boge hingkang kai brok tabuk serengna jora o sama ke fereng tongo hingkang kai at least like nong ni busarong ni buskang rogo fano kaham ke tongo ni rok nai nyai because give respect and take respect so nang nini busarok no ba nini parents rong no respect rama tongkha je respect mane erang ani sakchelai takhuk tei bokuk song no ban sei kusu tongnai rok ba je ano nai tongnai rok brom nang koijao waisa sek norok ni parents no norok bakha khologoi kok sawoi nyai je just panong thung hamjongma buri panong thung ba angom pori nam jong khainam jong ne waisa sek share khanyai je and je furu norok nong ni bakhani kok share khai ruwana bakha kalai sa bakha helenge thangana je wana cinta ofan tongman kabangma borok ni kabangma no wana cinta tong but hai panang sawo parents no norok ni best friends na menya dia chi parents no norok je furu norok ni best friends ramenya wana nang wan su de ni life nang borok kotorma ngi thangmaya phano you will be the happiest person in this world trust me akokliang simon jot toni sai bakha tongthok obuni sai dim kaham tongla and kabangma bu pharok tongo parents rok tongo je busarok bai kaham ke kok salani bagai bakha kuloi kok seme so bakha kuloi kok seme yang hangkang kana tamong chinai cerai rok aste khai ba bongni busarok aste khai parents rok bai challang chinai chal khe dol bai katha chinai dol bai katha ka tamong chinai dol kaham hangka to kahamong thanai dol hamya hangkang ka to hamya lamon thang chinai sung chini busarok phataro thangui tongui ba tam khai tongkha ba bojaga engri tongkha mada masa khamar manengya komorok sung all the time at least tabuk to yago jotoni mobile phone tongo call khai pan sunga na onin busaboro thangka ba nin busarok don chalak phan saka ang andol ni nogo si hinai aborok no check khai na yanang anjoro tingkang kai tamni bage hingkang kai norok brok no respect rima kari ni gunai ba nok ni million gunai ba non kok salak seman jodi norok as a friendly behave khai ma tongo hingkang kai busarok kok hoigla so ma haiken jodi dol hamya rok malai kha hingkang kai you know aste borok lama hamya wong khoi kok sama kari kep no lachima kari kirima kari thango afro no sarai rok drugs na start tongo and you know chuak nang na start tongo je lama hamya afro no borok ongkhoi thango so the main reason hangkang kai norok ni bukhani kok norok na sarai rong no ba sarai rok only parents rong no best friends na mai kok saya ni bagai mo hai situation ngai tongo and ang te kaisa
suggestion nohnai norok please norok ni busarok je jaga fan tongthang hupu buike inquiry khanya je borok o jaga da o jaga ya tabo kebongma borok tongo beri borok phano phataro nok nong khori thangka hangkai angan dolni nogo si nei beri borok nganga to tebe series bin dolni nogo hon sao ura fully information nadi bo dolni nogo saboni nogo mahairo ke nana bagai so again abon sao trairo we friendly ke tong hangkai yo mahai kuno asek wana cinta tonga nanglak oba hai ke no tebo tolani lamo phai ke hangkai borok manushu depression bakhani kok share khaime ani gunoi baksa suicide khaine be tongo jodi bo bini bakhani kok bini parents na saima kan bini parents na sakang sakamo ani jama hai problem ang taktam khane ama ba babu nei kan kai parents ro goi freely frankly ke tong yani gunoi bo bin bakhani kok saimya and charai suicide khai pai kha ba charai thamji tung jagai kuno samung hamya ba samung chitra khai pai kha mo hairo ngai thang so the main reason of uns hawang kai norok ni busarok bai norok miliwi tong khang kai mo hai situation no nugna nanglak and tegesha kok ang sawana tabu ko ma charai rok pori malia ba pori lia hanyo bike ti berayo ba hanyo yang berayo sa ka tong nei rok most of the borok no reason do rang kare ni bai pori malia ne okok kubuya kebo borok rang kare ngi pori malia ne kare ang ani personal experience ni kok sawana ang pori wui fail engkha fail eng furu angan parents no saga no please fail eng mani tabuga jaga taisha ang readmission eng namun songo abon bagai anu coba kali but ani parents wo azora wo irresponsible response ri ani bagai anga puru poramaya karta so poramaya karta and ang Bangalore tang job kamen pore angane tai bad baki ni porang khaiga so same mohanyo kebo borok ang bigra rang keri bono pore rimalia bang pori malia ni samon umorong norok kabangman nokhana riksha chalok mani busa se PhD khayei phanyai tong bumarandi ni busa se tam sanai tabu you know highly educated ni job mani tang for example like bank manager or like kabangma ITs companies rogofan man thang brong ni yao kharang tong je broga sake busana kotor sanam khaba so the main thing hangkang kai nang je frunin busana pori ri tongo ba nim busana pori na lamo hangkang kai nang ni charai dong care se khai rai care khanya nango because of this careless mani bagai se kebo borok bus kanga bogai man thang ni charai dong care khanya nango ni parents no care khanya nango so careless ngai thangka hangkang kai mo hanyo chini dopha ba chini next generation lu wasta asta kai and tabuk kasha sale ne kok tangri re kabangma borok sawo sinal ni baganyo rep khaijago ri barakan man baganyo rep khaijago chalarok be bere ma baganyo rep khaijago but kabangma kok tong but ang je bahai ma tongo rape mani kok by bini character ba bini dressing sense ba bini behaviors ba bini characters no characters by kun related kare nei tangai hingkang khai rape je furu tam sanai tabuk borok rok rape khayei kabangma borok rok no rape khayo wi thangmani bunyuk jak hingkang ka wan sogo chungbo yogi thangat nei Chini Indian Constitution asik kerak rules kiri asik kerak rules kiri ni gunai kepungma borok kepung tango yogi tango ba baciwi tango mo hairok ni bagai bui abana kiri yang man bagai she bui rep rok khai tong judi ang sau thani norok jotono mu judaman manya
Happen ang muito kaya naman sungok norok muito datong ang sawa no Nagaland no chala khorok sa beri masa no rap kaya bazar berai roi bike by shopper jagai aroni public roi bujagai buthar jangmani norok muito datong chip aboni pore ni shiming Nagaland no rap case onek komung ithaga almost like na ke barabar ang thaga pro ni pore. So, omahanyo chini dopha ni borok rok ba chini o jagan borok rok bukhawa kirima kari ni bagai borok bunya thangai rep khayo. Dressing sense by ba character by kuno link kari rep khay jangwan. Just because bang ni bukhawa kirima kari bukha ka thang ma bagai borok rep khayo. So, ang abon sawo chini judi chini Indian constitution no judi obon isipon karak rules ti hai kya ba karak punishment rakha hangka kai or rap khaijang mani kom ngai mano norok nukhana Dubai rogo rap khaijang nai borok hungka totra rai khip jago butharai and sikok mandong nai roka yak tani jago bahike Dubai rogo shukrbar boyar ni Muslim brothers Muslim sisters brok namaz porinya thangpur brok pray khanya thangpuru dugan khulano kolang thango kebo phayi mane khoi thangya because joto ni bukhawa no kirima tongo ang jodi oran mane khoi manjakai ani yak sonai and ajaga rep bong yabon bagoi no ang jodi rep khai manjakai an totra sonai joto no bukhawa kirima habja so mo hai kirima kare ni guni she chini rep ngo kuno dressing ba dress kan maniti kuno rep ngya and ang o jaga tege shakok manjuna musungo chini dopha ni tiprazak bari rok tangai wan sa sala bai kaija so kalai shakok chini dopha o taksuk zoratei norok nugya khuna je khorok sa tiprazak bari ni bagai alga dopha ni borok no kok sung lai kaija ni kuno ba hikari ko hamjagai kaijang lai nyai mangse bishir bango hayakai hamjagai khari thangnai rok se brok se alga dopha ni borok bai kaijago chini tabosu jorte kebo tiprazak ba tiprarong ni bagai alga dopha ni borok ba alga society ni borok nayui ba arrange marriage kai kebo kaijang nai keriko so tangai omahai enggai tong hangkai brok alga dopha ni borok bai kaijagai thangpan se they are getting same rights bumung sudun se kaijang ma pore brok ni bumung sudun se Debbarma ba Debbarma tong nai and norok kaham ke saimano Debbarma ni je quota je job opportunity je license opportunity we have a lot of opportunity in the name of Tiprasa ST rong onek facilities tong Tripura hai rajyo and lot of borok rok norok nukhana kaisa chuak dugan khulogo ba kaisa bata khulog mo jaga rogo Tiprasa mangse malik mo hai rokno nayino baksa alga dopha ni borok rok Tiprasa buri bai kaijak ni bagai ba bono nana ni bagai obahai khai nalai matong jodi ang o jaga ang khoroksa borok ni kokno manjowana sini borong ganang MLA takhuk bishiketu Debbarma bo kokno saga bina kok ekdom nangmani sini tiprazak bari rok jodi kebo alga dopha ni borok bai kaijak brong ni je rights tongmani abono cancel khaya nang jodi obahai enggai thangka hangkai chini dopha ni bari rok asuk alga dopha ni chalarok bai kaijak lak ang mo wan sugu and norok to nukhana kobita kaki samani je just because of this qualification and unqualification and chini tiprasa chalarok hai asuk qualified kare ni bagai she alga bari rok alga dopha ni borok bai kaijak this is absolutely wrong and this is some kind of
borok no negativity o thikle maskalayo so anga bantu ita videos namjak norok no bunu khana tebo buskan ko kolong na tongo ang bini je komal kolai bai interview khaimani and plus bini je tiprasa dofa koni durbolata hini samani anga wana comparison khai anga ni next video ang khanyo nain na karjak di o video belai kolok ongkha tebo kok tongo anga ba haikeno ani je opinion ani je one suk mani anga ni dofa no ang message rei tongana ani jaya su ya tonghan na karjak di ang bondo khorok no khai borok no saya ni botong mano but norogan kokno sada ka hangkang kai norogo video no share khai di anga se kok sawanya jotono no khulumoi horka hamne ya karana kaisa malai